Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Keén asó, adoror bái boin ókkol? Acá gorí de beggún gom asó. Alhamdulillah, añí gom así. Tóile gotá háliya de asé añára paragraf de asé duwá saiyí. Te yar baade aziya saiyum de añára 1 nombor ottú ya. Plan your time carefully. Plan your time. Tuáñr time ore plan goró carefully, huciyaror sáñte. Plan mane de asé mocuwara goró, ziyán ziyán mazé raká foré yían yíanot rakó. Éilla mikká ar ya. Tóile fúla cúrur mazé añáráre hoódde, plan your time carefully, tuáñr cómore plan goró huciyar gorí, mane borat goró, híin hoitó saádde huciyar gorí goró. When you plan a trip, zeéñtte tuñí plan goríba uggúa sóforolla, uggúa de asé sóforot zaibólla zeéñtte tuñí ki goríba, plan goríba, toiyari loiba. One of the first things you must do is to make a list of things to take. Tóile zeéñtte añára uggúa sóforot zaibólla ki gorí, plan gorí sóforot zaibólla sai, héeñtte añáráttu sóforot zailé ki ki laibó de, híin de asé beggún niza foré. Zodi honókkan no nizaidde óile, yían de asé añáráttu sóforot zaiyóre hoctho fori zagói. Te sóforot zaibar cómot mazé ki ki niza foribó, hon hon cis ókkol niza foribó, ziín sóforot mazé lagibó, híin de asé beggún nibólla tuáñttú ekkán lis gorá foribó. Zodi tuñí lis no goródde óile, tuñí de asé óito fare honókkan cis góror mazé eri zaibagói, tarfore sóforot zaiba tuáñttú muckilot fori zaibagói, yían hoitó saádde ya. When you plan a trip, zeéñtte tuñí uggúa sóforolla bóli plan goríba, one of the first things, cis ókkolor bútottu foóila lombor cis óiye de, you must do, tuáñttú hámaká hámaká gorón sa, is to make a list, ekkán lisóre banon sa. Tóile tuñí zeéñtte sóforolla uggúa ki goríba, toiyari goríba, héeñtte foóila cúrur cis óilde ki hoilé, tuáñttú hámaká hámaká gorón sa, is to make a list. Uggúa lis de asé ki gorón sa, banon sa. Añáttu sóforot zaibar cómot ki ki niza foribó iínor cómbonde. Of things. Tóile cis ókkolor babote tuáñttú uggúa hámaká hámaká lis gorón sa, to take, loi zaibólla. E sóforor mazé loi zaibólla ki ki niza foribó de yían de asé tuáñttú uggúa lis gorón sa. Tóile abar hoóir, when you plan a trip, zeéñtte tuñí sófor goríbolla plan goríba, one of the first things, cis ókkolor bútottu foóila lombor cis óiye de, you must do, tuáñttú hámaká hámaká gorón sa, is to make a list of things. Cis ókkolor bútottu, mane ze cis ókkol asé, cis ínoré de asé ki gorón sa, uggúa lis banon sa, to take, loi zaibólla sóforor mazé ki ki niza foribó, ín de asé uggúa lis banon sa. If, zodi, you don't, zodi tuñí no goró de óile, you don't make a list area, zodi tuñí uggúa lis no goró de óile, list no bano de óile, sóforot zaibar cómot tuñí ki ki cis niza foribó, hon hon cis niza foribó, iínor cómbonde zodi tuñí uggúa lis no bano de óile, you are almost certain, tuñí dháke dháke yekin, dháke dháke yekini, to leave, cúri di felaibá, something, kessú cis, important, zoruri, at home, góror mazé. Tóile if you don't, zodi tuñí lis no goró de óile, you are almost certain, tuñí dháke dháke yekin de, biccác de, to leave something important, cúri di felaibá kessú zoruri cis, at home, góror mazé. Tóile tuñí górottu zaibar cómot mazé, sóforor mazé ki ki niza foribó yían lis no goró de óile, hon hon cis niza foribó yían lis no goró de óile, tuñí ó dháke dháke yekin de, biccác de ki buli hoilé, tuñí de asé kessú zoruri cis, something important, kessú zoruri cis de asé góror mazé cúri di felaibá, mane góror mazé eri zaibagói, sóforor mazé zaibar cót. Tóile ín sóforot zaiyóre ar no faibá hoddúa. Hétolla sóforot zaibar cómot tuáñttú ki gorón sa, ki ki niza foribó yían uggúa agottú lis gorón sa. When you plan your week, zeéñtte tuñí plan goró tuáñr háftalla. Mane ek háftar mazé ki ki goríyum, cónibar din ki goríyum, roibar din ki goríyum, cómbar din ki goríyum, mongolbar din ki goríyum. Tuñí de asé zeéñtte tuñí uggúa ek háftalla ki goró, plan goró. Añí ek háftar mazé fólna, foila, fólna tarikor mazé fólna baror din ki goríyum, ki no goríyum, zeéñtte uggúa tuñí ki goró, ek háftar uggúa ki goró, plan goró. You should make a list. Tuáñttú uggúa list banon sá, of things, cisbis ókkolor. Tuáñttú uggúa cisbis ókkolor list banon sá. Zeéñtte tuñí uggúa ek háftar ki goríba, ek háftar. Zeéñtte tuñí niki uggúa ek háftar de asé plan goríba, héeñtte tuáñttú uggúa ki banon sá, you should make a list. Tuáñttú uggúa list banon sá of things, cis ókkolor. Ki baror din ki goríyum, ki baror din ki háiyum, ki baror din hothá gúm zaiyum, hothá gúmot uçíyum, hotúnot fonná foriyum. Ek háftalla zeéñtte tuñí uggúa ki goríba, plan goríba, héeñtte de asé tuáñttú cisbis ókkolor uggúa list gorón sá. That, ze cisbisor list niki you have to do, tuáñttú gorá foré. Otherwise, zodi no goró de óile, zodi list no goró de óile, you may forget, óito fare tuñí foórai félaiba, to leave, cúri dibálla, enough time, kafi time ore, to complete an important task, to complete, fura goríballa, an important task, ekkán zoruri zimmare, ekkán zoruri zimmare de asé, fura goríballa buli ziyán cómoi accíl, uá cómoi yían cúri dibálla, tuáñttú de asé foóra zaiboi, yían tuáñttú cómoi nan zaiboi goi. You may forget, tuñí óito fare foóra félaiba, to leave, cúri dibálla, enough time, kafi cómore, to complete an important task, fura goríballa ekkán de asé zoruri zimmare. E háftar mazé tuáñttú ekkán beci aham, beci lage de important endilla ekkán zimma tuáñttú complete gorá foittó de uá, fura gorá foittó de uá, tuñí yíanore óito fare foóra félaiba, zodi list no goró de óile. After making the list, list ore banonor baade, you should make, tuáñttú banon sá, a schedule. Ibáre schedule ó fore, schedule ó fore. Schedule no foriba, zul foriba diya. Schedule, schedule, schedule foijjó, sul ódde no foijjó. Schedule. Schedule hoóde ki hoó? Ar one timetable ekkán nai, timetable. Mosjidor mazé lagai diye, hotá baze, zuhuror nomaz hotá baze, asóror nomaz hotá baze, endilla ekkán timetable nai, híyanore hoóde. Tóile after making the list, list ore banonor fore, you should make a schedule of your time. Tuáñttú banon sá, tuáñr time or ekkán timetable. Tuñí ek dinor mazé 24 gónta, 24 góntar mazé hotá gúm zaiba, ho gónta gúm zaiba, ho gónta bol kélaiba, ho gónta mas saiba, ho gónta fonná foriba, héinla ekkán de asé cómol ekkán tuáñttú timetable banon sá. Ekkán cómo nirdárit ekkán cómo, ekkán timetable banon sá. Hothá ki goríba, hotúnot ki goríba, híyan de asé ekkán schedule banon sá, timetable banon sá. Tóile schedule mane ki? Timetable. Ziyán cómo bák gorí ekkán hagosor mazé lekíyore rakón sá hoódde ri. Ar timetable ziyán lekíba, yíanor mazé foila cúrur mazé ki goríba? First, foila, fill, fura goró, in committed time, hás hás time or mazé, eating, hána há, hotúnor mazé hána háiba. Yían de asé schedule or mazé, schedule or mazé ki goríba? Lekíba, hotá hána háiba. Sleeping, hotá gúm zaiba. Dressing, hotá hoor fidíba. School, hotá school ot zaiba. Meetings, hotúnot meeting goríba, ho gónta meeting goríba. And baade, so forth. So forth mani et cetera ari, héndilla héndilla aró. Tóile hotá bazarot zaiba, hotá bazarottú aiba, hotá keén goríba. E timetable or mazé yían ki gorón sá, fill gorón sá, fura gorón sá. Te híin tin goríba de, then baade, decided on, faisala goró, a good regular time, uggúa bála kanuni time, for studying, study goríbolla, fonná foribólla. Bana gúm zaile, hoor fidíle, hána háile, school zaile óibo né? Ar tuáñttú uggúa study gorá no foribó? Tóile hoódde then, inor fore decided on, faisala goró, a good regular time, uggúa bála kanuni time, for studying, study goríbolla buli. Hotá baze study goríba? Híyan uggúa tuñí ki goijjó? Uggúa tuáñr kanun mozin tuñí hotá baze sailé fonná fori faribá fottí din. Hétunor mazé uggúa kanuni uggúa time ki goríba? Decided goríba, faisala goríba. Be sure, yekin ó, To set aside. Set aside mani ek saide rakón eriya. Kintu set aside mani óilde dilottún neelai di felon, zehenottún neelai di felon. Tui fonná foredde de asé ziín oinno ham goittá, oinno tension ziín asé uá, híinoré dilottú ki gorí felaiba, neelai felaiba. Be sure, yekín ó, biccác ó, to set aside. Dilottún neelai di felaibolla, zehenottún neelai di felaibolla, enough time, kafi cómore, kafi thaimore, to complete the work, complete goríbolla hamore. That, ze kafi thaim hamore complete goríbolla, you are normally assigned. Tui de asé normal báfe goró, sádharon báfe ki goró? Goró. Assigned mani óilde, yiántu, de asé, tui de asé, normal de asé ki goró? Kaim goró, thík goró, e hotá ar iya. Tóile yekín ó de set aside goríbolla, zehenottún neelai di felaibolla, kafi cómore hamore de asé complete goríbolla. That, ze kafi cómor hamore complete goríbolla bóli, you are normally assigned. Tui de asé normal báfe goríbolla ki goijjó? Thík goijjó. Assigned goijjó. Mutayin goijjó, e hotá ar iya. Tóile fonná foribár cómot ziín oinno ham ókkol goríbolla tuáñttú ekkán cómot ekkán bák goijjíla de uá, híyan de asé tuñí fonná foribár cómot matár mazé nogólaiyó. Cúdu fonná foribá de zehénor mazé ar oinno kessú no rakíba. Zehénor mazé fonnágan foribá, fonnágan loibá de. Oinno battí cis, añáttu hamot za foribó, ham gorá foribó, fuaindóre hoor fini diya foribó, góror mazé de asé bouwalla sóna hán niza foribó, bazar niza foribó. Endilla honó tension no rakíba, zeéñtte tuñí study goríba. Cúdu ek mon ek diyane de asé study goríba. Each week, fottí háftar mazé. Of course, yiáno yekína. Studying should not occupy. Occupy hoóde diyán maána. Happened. Ekkán óilde on, ar ekkán óilde kobza gorón. Ezzone ar ezzonor cis ókkol kobza gorí felon. Ekkán dece ar ekkán decóre larái gorí óre ki gorí felon, kobza gorí felon, otóba hári lobóle kobza gorí felon. Zeilla añárar Rohingyattu de asé, añárar Rohingyar right ziyán asé nan, Borma hókumote bola zuri, zur gorí ki gorí félaiye, occupy gorí félaiye, kobza gorí félaiye. Tóile yiántu kobza gorón no, happened on area. Of course, yiáno yekín diya, studying should not occupy. Study hoódde nan non sa, happen mani yiántu onor maána. Tóile studying should not occupy. Study hoódde non sa all of your free time. Tuáñr free time or mazé. Añí mage mas hái ba sárani, tarfore añí cómot faile fonná foriyum deri. En hoiyóre tuñí de asé free time or mazé fonná foribólla bóli study yián de asé ki, éilla non sa. Tuáñttú uggwá cómot nela foribó, fonná foribár cómot mazé, fonná foribólla, study goríbolla hoódde. Yar ekkán hotá hoódde, don't forget, no foóraiyó, to set aside, niyolai dibolla, enough time, kafi time, for entertainment. Entertainment hoóde kúci añcí, hobbies, arzu. Tóile don't forget, no foóraiyó, to set aside, set aside goríbolla, mani zehénottú nelai dibolla, enough time, kafi time ore, for entertainment, kúci añcí goríbolla. Bana fonná foille óibo né, fura mura ekkán kúci añcí gorá foribó, bol tol kéla foribó, ekkán de asé gaare exercise gorá foribó, hobbies, arzu ókkol. Ziín tuáñttú arzu lagówa, híinoré goríbolla de asé tuñí ekkán kafi time ore de asé set aside goríbolla no foóraiyó. Mani time ekkán nelai ore raikkó hoódde. Entertainment goríbolla, hobbies goríbolla. Kúci añcí edde arzu tuáñttú ziín asé, híinoré fura goríbolla ekkán de cómot raikkó. En baade. Maybe, óito fare. Óito fare hoódde ki? Tuáñr kúci añcí edde ziín arzu asé, híin óito fare. Just relax, relaxation. Cúde aramiyot. Tuñí ekkán kéladula goródde óile, tuáñr ziín arzu asé, híin ki goródde óile, complete goródde óile, tuáñr arzuré yó fura goródde óile, yían óito fare just relaxation, aram. Híin goródde óile tuñí aram faiba. Tuáñttú aram tákile na tuñí fonná fori faribá hoódde. A weekly schedule, ek háftar ek schedule ziyán asé, mani ek háftar ziyán schedule asé, uá timetable asé, híyan may not solve all your problems. Hól gorí no faribó tuáñr somosto kiyóre, problem ore, tuáñr somosto masalaré. Tóile a weekly schedule, ek háftar timetable may not solve, hól gorí nofaribó, mani cáng gorí nofaribó, all your problems, zedún tuáñr ki asé, cómoiccá asé, problems asé, ínoré ki gorí nofaribó, solve gorí nofaribó. But, kintu, tóile solve gorí nofaillé ek háftar ziyán schedule asé, yían zodi tuáñr cómosto problemoré solve gorí nofarilé yó, but kintu it will force, yíane tuáñre ki goríbo, thelibó. It will force you, yíane tuáñre ki goríbo, thelibó, to realize, ót goríbolla. Mane tuáñre ót goríbolla buli tuáñre ki goríbo, thelibó. What is happening to your time? Tuáñr thaimor mazé ki ódde nán, tuáñr cómor mazé ki goródde nán, ki ódde nán, buzíbolla buli tuáñre ki goríbo, thelibó. Tóile ek háftar mazé, añáttu ek háfta cómoi guzori giyói, añí hon thaimor mazé ki goijjí, hon thaimor mazé ki nogorí, añí hodún cómoi borbad di félair, hodún cómoi hazot golair, ki ór ki noór yían de asé, ót goríbolla buli, realize goríbolla buli tuáñre ki goríbo, force goríbo, thelibó. Tóile ki hoiyé de, a weekly schedule may not solve all your problems. Ek háftar ziyán niki timetable asé yían hoito fare solve gorí nofaribó tuáñr cómosto ki óre, problemoré. Nofarilé yó, but kintu nofarilé yó, it will force, yíane thelibó, you, tuáñre, to realize, ót goríbolla, what is happening to your time, tuáñr thaimor mazé ki ódde nán, tuáñr thaimor mazé ki ódde yían ót goríbolla tuáñre ki goríbo, thelibó. Tóile aziya plan your time carefully yían furaiyé, aiyédde háliya find a good place to study. Toi yían tu saiyum de incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.